Haan Santos nga Ebanghelyo para ng adlaw. Agosto 13, tuig 2026. Huwebes, han ikanapulo kag siyam nga simana han katuigan. Kinuha didahan Ebanghelyo sumala kan San Mateo, Kapitulo 18, versikulo 21, tubtub ngadtuhan Kapitulo 19, versikulo 1. Dinaop hi Pedro kan Jesus nga nagpakiana, Ginoo, kunan akon bugto magpinakasala ha akon, makakapira ko ba iya pasasayloa? Makakapito ba? Di na to ni Jesus diri la makapito, kundi makakapituan kag pito. Kayan ginhadian han langit sugad hinadi nga nakigtuhay han mga utang han iya mga suruguon. Nagtikang pala hiya pagtuhay, ngandadun ha iya inusa nga makalilisang kadako han iya utang. Tungod kay waray man hiya igo nga igbarayad han iya utang, nagsugo ani agaron nga igbaligya hiya, sugad nga usa nga uripon, upod ani asawa ngan an iya kabataan, ngan an nga tanan nga iya hiagi, basi makabayad han utang. Linuhod an surugoon ha atubangan han iya agaron, ngan nakimaluoy hinpagsiring. Agaron angan-angana gad ako, ngan babayaran ko ikaw han nga tanan. Naluoy ha iya an agaron, sanglit ginpara nala an iya utang, ngan ginpalakat hiya. Ginawas ang tao ngan iginkita an iya igkasi surugoon, nga nakautang hinpirala ka pesos sa iya. Ginrabot niya, ginkaptan liog, ngan ginsiring. Bay di ako han imo utang. Linuhod ha iya aniya igkasi surugoon, ngan nakimaluoy ha iya. Angan-angana gad ako, ngan babayaran ko ikaw. Kundi waray hiya pabaribad, igin papriso lugod niya nga dahan pakabayad han utang. Han pakakita an iba nga mga surugoon, han nahinabo, ura-ura an ira kabido. Ngan kinadtuhira han ira agaron hinpagsumat, han nga tanan nga nahinabo. Sanglit igin patawag han agaron an surugoon ngan ginsiring hiya. Waray kapulos nga uripon. Ginpasaylo ko ikaw han bugos nimo nga utang, kay nakimaluoy ka man haakon. Kunta, imo liwat ka naluluuyan an imo igkasi surugoon, sugad nga naluoy man ako haimo. Ura-ura gud an kapungut han agaron, ngan igin papriso an surugoon, basi sirutan nga dahan iya pakabayad han nga tanan nga iya mga utang. Ngan gintapos ni Jesus an panaglitan hinpagsiring. Amo man ini an bubuhaton han akon amay halangit, hatag sa haiyo, kundiri kamo magpasaylo an iyo bugto, tikang haiyo kasing-kasing.
Katapos ni Jesus pagyakan hini nga mga butang, binaya hiya ha Galilea, ngan kinadto han katunaan han Judea, hatabok han salog ha Jordan. An ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Kristo. An pasaylo han Dios, nakakaliwat han kasing-kasing hinusa nga tao. Nahibabaro liwat hiya hin pagpasaylo han iya igkas si tao. Kung pananglitan, inusa nga tao ginpasaylo han Dios ug diri iya mahibaro pagpasaylo hadton mga nakasala hiya. Kahulugan hini nga an pasaylo han Dios waray gamot didahan iya kasing-kasing, kay iya lagin pasipara an dako nga grasya an pagpasaylo. Gugma itong tinuod nga sinyal inusa nga Kristiyano, ug ang gihalarumi nga paghigugma kikitaon dida hin pagiparo pasaylo, hin paghibaro ug pagbuhat, hin pagpasaylo an igkas si tao. Sugad hini iton aton hinbaruan nga pagampo didahan Ginoo an amay namon, kundiin nagmumuhang kitahin pagsiring, pasaylo a kami han amon mga sala, sugad han pagpasaylo namon hadton mga nakasala ha amon.